immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Buong-buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Ang pinakabagong Surf Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. GB! Iskaramusa. Halat ko na Kuya John, taga rin nagsasabay ining sa kuyang PC digdi sa kuyang right side, sa kuyang music bed. Ultimong Lunes na po kan bulan ni Nobyembre, luway-luwayan tayo ni Kuya John. Makakasalbar man kita in just minutos. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Pagpasensya na nido ang boses ko. Ano po digdi, tinamaan kita kang, ano po digdi, turot tagiti. Pero kaya man na luway-luwayan. Ang good news dahil anta nakababaan na, supo ko mas o menos sanggatos ng mga pasahero kan MV Herculano kasubago. And then, safe man sin daw, wala man ni naerido or something na nabugtak sa alanganin. Imagine Kuya June, more than 17 hours na nagpapataw-pataw ka dyan sa kadagata. And then, ang problema, ano po digdi, wala na kinababakal duman sa indang kantin, kaya kadakalan duman, ipo tabian gutom na. And ang makamundo lang, medyo may mga pasahera duman na mga pasyente. Ito nga kasi bagong nakauron baga ni Sir Pio Fernandez. And of course, duman po sa mga sa mga road users luway-luway lang po kamo. And then maging magsunod sa mga batas trapiko. Takan Sabado Kuya June, na nagme-message sa kuya. Ngaya Ate Angel, so naramduman mo ngaya teacher na nagadan kan so election baga Kuya June. So teacher na mauli ko ta na duman sa indang barangay, tanganing magboto na involve baga ito sa road crash. Kan Sabado, ang na-involve naman Kuya Junes na narehistrong casualty. So agum ka ito na dating nag-run dyan na kapitan sa barangay Bugtong. Ang suspect Kuya June, so steel plate na kang inagihan kisarong truck kan DPWH na niyaon dyan sa Sorsogon. Biglang nag-angat, so passenger, so itong victim, 62 years old na lalaki, tatay. Di pasahero siya duman sa tricycle, nakasunod siya duman sa, di ko sure kung nakasunod or nasa inutan. Basta, so pag-agi kan truck, na-imagine po yun ng mga tugong, so pag-agi kan truck duman sa steel plate, biglang uminangat sa steel plate, na dulo, tuminama siya sa susalming baga sa tricycle. Siyempre, sa mga bubog, iyon tuminama sa may parte kan liog. Sabi ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Invest kan Legazpi City Police Station. Pigdara pa man dako tatay dyan sa Legazpi City Hospital itong victim. Tapos ikaya duman sa Legazpi Hospital, pig-transport garay sa BRHMC, sa dating Bicol BRTTH. Pero deklaradong dead on arrival kan attending physician. Kaya, po digdi, ang point duman Kuya June, nagaano-ano itong truck kan DPWH Sorsogon duman sa area. And then itong area na ito, bawal da po duman mag-agian mga truck. Kaya ang rekomendasyon baga ni Sir Panya sa LTO, sa giraray nga teleponon itong sa mga drivers, ipairarom giraray sa seminar, manungod sa tamang pagsunod sa mga rules and regulation dyan sa tinampo. Tanganing day man po day man ka mo ma-involve sa road crash, itong mga aksidente dyan. And then syempre, masiguro po na kamuan ligtas dyan po sa indong pagbiyahe sa tuyang palibot.
May nag-operation bahaw, daduman kuya dyan sa harong. Maray na pag-go to dyan sa residensya mi sa barangay Kagbako. Si Ate Danica da, si Mading Danica, si Tita Vilma, si Tita Nikki. Ngayon da dyan, nag-operation bahaw. Baka man operation bahaw, antig babantayan nindo dyan. Sumakulit na bebe boy. Maray na pagkaudto po duman. And then, syempre, sa iba pa man po nakaantabay ngunit na pagkaudto. Good afternoon po, tabi. And then, duman po sa mga gusto, sa mga naghahanap nin mga palamuti, decorations, ngunit napapaharanin na po an kapaskuhan. An mga jail facility digdi sa Bicol Region, particular na ining Legazpi City Jail. Igwa po sintanin mga may mga mga produkto po ini kang mga person deprived of liberty. Igwasin danin mga pigpapabakal na mga lanterns, mga parol. Ang presyo, nakadepende iyan siya sa size kan parol. Sabi digdi sa post kan BJMP Legazpi City Jail. Igwa ki sarong set of parol, 12 inches ang sukol niya, 12 pieces. Ang kantidad, 1-2. Igwa man ki sarong set in-house sa lantern, 10 pieces iyan. 1-2 man ang presyo. Kung gusto nito per piece, igwanin na presyo na nagpupuon sa 85 pesos. Igwanin 200 pesos, 250 pesos, 350, 400, may 500, may 650. And then nag-acceptar po sindakan na accepting customized parol. Makipagkomunikar lang po kamo dyan sa opisina sa Legazpi City Jail. Or i-contact po nindo si Jail Officer 1 Laika Lumanggaya. Siya po ang livelihood officer dyan sa Legazpi City Jail. Kung daiman ka mo makaduman sa mismong sindang opisina, mag-message po kamo sa indang official Facebook account. Hanapon lang po nindoan BJMP Legazpi City Jail. Mahiling po nindo duman an mga produkto kan mga person deprived of liberty na nasa laog po dyan kan Legazpi City Jail. And of course, an aktibidad po kan Department of Trade and Industry Bicol. Nagpapadagos po iyan sa Ayala Malls, Legazpi last week. Nakadungaw ako duman siya sa Orawa, San Masbate, pero di ako nag-attempt na magbaba. Nagdungaw lang ako siya, panagbaba kaya ako duman. Posibleng matitintaran ako kang mga babarakalon although maray na ini kasi tigranidi ka na mapasiring duman sa Masbate. Pero ngunyan na maabot na November 29, Friday po iyan, sa good December 1, ining tiendas sa Isla Catanduanes. Gigibon po dyan sa Ayala Malls, Legazpi, November 29 sa good December 1, 2024. Pero ang mga i-feature ninda, itong mga produkto, mga food and non-food products hali po sa industriya kan pagniniyog. Iyan, taon-taon na mga activities iyan kan Department of Trade and Industry Bicol sa pagikan sa mga provincial offices. Panganing matabangan itong mga saraday na nagdenegosyo na na maipabakal, maipamidbidaan sa mga produkto. Hay na siya, so ka-partner ko dyan na technician. Gari nilakaw-lakawan ako, o gari, nakako ito duman kikachismisa. Iyan po ang activity kan DTI. And of course, sa Sabado, may ipigpaluwas maligding anunsyo ang Department of Environment and Natural Resources, EMB Bicol. Gigibon ining pidal para sa gabos para sa malinig na paros, year 10. Kung saan mag-irilingan dapo itong sa mga mapartisipar dyan sa Kalayaan Park, Barriada Road, Legazpi City, and Sarabay dapo katang magpidal. Ang registration po ang free ang pagkaon, and then may mga fantastic prices, and then libre man po ang free ang shirt, and ipapasunod po rin ang first come, first serve basis.
Alas 5 po nin pagkaaga iyan sa Sabado, November 30, 2024. Ang sa kuyang kapartner sa Lata Technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Kuya Jun Mangararay, sa production niya ang dyan si Shara May Leron. Ako po ang silang nakaibahan ko na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution No. 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin Magnito.